Are we ready? Can y'all hear me? I'm not preaching now, I'm just talking. So I want to give this presentation as a basis of a discussion. Over the last, I guess, 7 years, Brother Gong has been traveling with me to different countries. And we have done things in India. We've done some things throughout. You can't hear me? Okay. We have, you want to make me work for nothing, huh? We have done some things throughout Thailand. We worked also in Cambodia. Dennis and Goldman and some others have gone to Vietnam. And the purpose of doing that is to, of course, to carry out the Great Commission, but at the same time to expose the brothers to possibilities. Okay. And so remember, we have a global mission. And so this discussion is designed around that. Okay, the program we call it the Southern Asia and Africa project, mission project. And that's where we concentrate. That's our concentration. Now, although I do other areas like in Europe and South America, but our concentration is in Asia and Africa. Next slide. So you guys have seen pictures like this before, but this is just some of the things that we have done in the past. And our approach is holistic. And so when I say holistic, what do you think I mean? Holistic. Physical, spiritual, emotional. None of us here are one-dimensional people, right? Anybody here one-dimensional? I don't think so. All right. Even Jesus recognized that, right? And he ministered to the whole man. And Jesus said, you follow me because I feed you, right? Some people are going to follow you for the wrong reason. They're going to follow Jesus for the wrong reason. But we still do it because of the love of God. Okay? It doesn't make a difference what race you are, what nationality you are, anything like that. Okay. And so you'll know, this is Lynn Nelson. I don't believe in that in a way. We're all from the same blood. When John saw the vision in heaven, I remember this John Revelation 7, and he saw all those people in heaven. And he saw from different nationalities, different tribes, different languages. Y'all remember that? But he says nothing about race. Okay, race is something that man made up. That's not what God said. And so we want to preach to the whole world. So our approach is holistic. Next slide. Again, you see, I'm just sharing something. You look on the left bottom and the top on the left-hand side. Those are actually our medical mission efforts. Anybody have an idea why we would do medical missions?
Anybody have an idea why we would do it? No idea why we would do that? Yes, sir. Yeah. You'd be surprised how many places do not have the basic things like that. And we do that to proclaim the manifold wisdom of God, to show people that we love them. ต้องบอกว่าคุณอาจจะแปลกใจว่าหลายๆที่ที่เราไปทำงานนะครับส่งทีมพวกนี้เข้าไปเนี่ยหลายๆที่หลายๆที่หลายประเทศเนี่ยไม่มีการสาธารณสุขทางการแพทย์พื้นฐานเนี่ยดีแบบนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่เราพยายามทำในประมาณปลายปีนี้ที่โบสถ์ที่พาวนะครับของคุณชนที่ภูเก็ตที่เราจะทำแบบนี้ And we know that Jesus ministered to the physical needs of people as well. เราทราบดีว่าองค์พระเจ้านั้นเมื่อพระองค์มารับใช้ในโลกนี้พระองค์ก็ทำงานหลายๆส่วนเกี่ยวข้องกับงานด้านการรักษาพยาบาลสาธารณสุขพวกนี้นะครับ Next slide. Okay, some of these look familiar to you, right? Look at the bottom right. เห็นภาพไหมครับข้างล่างนะครับภาพข้างล่าง Doesn't look familiar to you at all? มีชัดเจนไหมครับมีใครบ้างเห็นภาพไหมครับ No? The bottom right picture doesn't look familiar to anybody? ขวาล่างภาพขวาล่าง Really? Who is it? คุณปี Ah, okay, okay, okay. เสื้อขาวตัวเล็กๆเสื้อเขียวนี่ใครนะจินนี่ป่ะ It's a youth class ชั้นเรียนเยาวชนครับ here. ที่นี่ครับ And one of the classes that my youngest son taught. Y'all remember that? คนจำได้ไหมหลายปีก่อน He's much bigger there. บอกว่าตอนนั้นลูกผมนะครับในเสื้อขาวแดงนะครับ Yeah, he's at ตัวโตมากแล้วนะครับ yeah, he's at Long Island University in New York. Next slide. Again, some of our outreach efforts. Next slide, please. นี่คืองานการประกาศต่างๆหลายๆที่นะครับมีขวานี่ผมจำได้ที่เบรที่ซ้ายนี่ที่นะครับ The pictures on the right hand side is Cambodia. ขวานะครับอยู่ที่กัมพูชา Okay, so these are some of the African and Indian countries we're in. On the left hand side, it's the Africa countries. On the right hand side are the ones นี่คือ in งาน Asia. ที่เราทำที่เปิดทางขวานะครับทวีปแอฟริกาทางซ้ายทวีปเอเชียนะครับเอเชียก็มี4ประเทศไทยแลนด์กัมพูชาเวียดนามและอินเดีย And of course, Brother Goma, our preacher, have preached in all those countries on the right hand side, right? ครับทุกที่ผมก็ไปดูไปชิมมาแล้วว่ามันน่าตื่นเต้นน่าสนุกสนานแค่ไหน Does he tell you about his mission efforts when he come back? วันนี้ถามให้ผมมาเล่าให้น้องฟังไหมผมเล่า No? He doesn't say anything about it? หัวหน่อยครับ He talk a lot. Okay. ได้กรุณาทำหัวหน่อย Next slide. Okay, we talked about his holistic approach. Next slide. And this is our vision statement, and we really believe this. We believe that we must empower to develop and people to advocate for themselves. ช่วยงานการประกาศทำงานนะครับเพิ่มพลังให้กับคริสตจักรและสังคมโดยรอบนั้นนะครับโดยการกระทำงานต่างๆ Now, what do you think I mean by empower? อะไรนะครับที่ผมพูดคำว่า empowering Remember this discussion now. It's not it's supposed to talk to me. What do you think I mean by the empower? empower What does it mean? หมายถึงอะไรครับเวลาเราทำงานไปเพิ่มพลัง Yes, sir. Encouraging. น้ำใจ Definitely part of it. Yes, sir. Tools. เขาบอกว่าให้คริสตจักรเป็นเหมือนกับเครื่องมือที่เข้าไปทำงานในสังคมที่คริสตจักร Give me a volunteer. Anybody want to volunteer? อาสาส If you don't volunteer, I'm going to pick you. I'm going to walk over there and grab your hand and walk you up here. You better volunteer. Volunteer. Going once. You volunteer here. You can't volunteer somebody. ไม่สามารถบอกให้คนอื่นได้คุณต้องพูดเอง You can't volunteer somebody. They got to volunteer themselves or I volunteer them. Huh? No one? Let's go. Leave your stuff here. Leave it here, because if you take it up there, you won't get it back. Come on. All righty. Here's our volunteer. เอามาแล้วอาสาสมัครคนแรก
Now we're gonna simulate something. Okay, this is a simulation. โอเคนี่คือ All right, stand here, please. Okay, this is wood. Stand in front of โอ this. เคนี่คือไม้ Yeah, this is wood, right? ไม้ Everybody with me? Check. This is wood. You know this is wood. All right, now this mic is gonna represent a hammer. ด้านนี้คือไมโครโฟนนี้ก็คือค้อน This is the head. นั่นคือหัว All right, head of the hammer, and then this is the นี่คือ rest of the hammer. ที่ไม้ที่จับนะครับ Okay, ถ้ามันเป็นค้อน I'm gonna give her the hammer. ให้ค้อนคุณมิเชล Lesson empowerment. นะครับคือ I'm gonna ask her to saw this wood with this hammer. เขาบอกว่าให้ตัดไม้นี้โดยใช้ค้อนให้ตัดไม้นี้ออกครับโดยใช้ค้อนเร็วๆอย่าช้า Saw this wood with this hammer. My daddy, you can't saw it. Okay, she said she cannot saw the wood with a hammer. Is that true? ใช้ค้อนด้วยไม้ไม่ได้ She has the wrong tool. เพราะว่ามีเครื่องมือที่ผิดประเภท We got to make sure people have the right tool. ดังนั้นเองสิ่งที่เราทำ Okay. คือว่าให้คนนั้นใช้เครื่องมือที่ถูกต้อง She has a hammer. มีค้อน I have a nail. มีตะปู I want you to nail this nail into this piece of wood, holding the hammer this way. And don't hit my finger neither. Yeah. Don't hit my finger. You put your okay. All right, hold on. Is she very effective? อันนี้ได้ผลไหม Is she effective? ประสิทธิภาพดีไหม Is she effective using the hammer? She's not. ไม่ How much she use the hammer? ทำไงถึงจะมีใช้ค้อนอย่างมีประสิทธิภาพ Right, got to get the leverage on the hammer, ต้องจับที่ไหนครับ all right, and then แรกเขาจับอย่างนี้ nail. ต้องจับ So now she has the proper tool, อันนี้มีเครื่องมือที่ถูก and she has been taught how to use the tool. แล้วก็ใช้เครื่อง Okay, มือที่ถูก proper tool, taught how to use the tool. ก็คือว่าไม่ต้องมี Now ต้องและใช้ I'm gonna give her an opportunity to excel. Okay, now you can nail the nail. โอเคลองตอบใหม่ You know how to use the nail, so you can nail the nail. ตอบ All right, there you go. Yeah, don't hit me hard now. Okay, good. All right, everybody get the analogy, right? The tools, the proper tools, teach them how to use the tools, and give them opportunity to excel. 3 อย่างเครื่องมือถูกต้องนะครับวิธีการถูกต้องและเปิดโอกาสในการกระทำ That's what empowerment is. นี่คือการคำว่า empower Just that simple. นี่คือคำพูดนี้ Thank you so much. All right. Don't be mad at me later on now. Okay, so that's what we're trying to do. All right, next slide. ที่เราพยายามทำนะครับในโปรแกรมในการ Now, this is biblical. I want you to understand. This is biblical. All right. The Acts 1:8 principle is what we're talking about. Now, if I was to take this and apply it to Thailand, ถ้าเราคิดรูปเดียวกันนะครับที่บอกว่าจงออกไป where would Jerusalem be for Thailand? ถ้าเป็นประเทศไทยจะเป็นประเทศของไทยแลนด์ This particular congregation now, I'm talking about to you. Where would Bangkok, right? Where would Judea be? ยูเดียครับเยรูซาเล็มและยูดาห์ของเราอยู่ที่ไหนฮะมีเซนทรัลฟรอนต์ Okay. So you spread out. All right. Where would Samaria be? สมาเรียที่ไหนครับเราจะส่งทีมประกาศไปสมาเรียไปที่ไหนครับลาว No. Where would Samaria be? สมาเรียที่ไหนครับ Thailand. The whole of Thailand, right? All right. Now this is what we don't get. Where would be the uttermost parts of the earth? และสุดท้ายอันที่สี่ครับที่สุดปลายแผ่นดินโลกไปที่ไหนครับ Where would it be? ไปที่ไหนครับส่งทีมไปที่ไหนครับ Where? Come on, y'all got to answer me now. Come on. ตอบหน่อย Come on. Where would it be? You got. In other words, you have to go beyond Thailand, right? จะส่งทีมไปประกาศที่ไหนในกรุงเทพนี้เพราะที่สุดปลายแผ่นดินโลกของเราจะส่งพี่เหมอคุณต๊อกไปที่ไหนครับอเมริกา Come on now. You're not gonna get on no plane and fly to America. สวิตเซอร์แลนด์ But it could be Malaysia. It could be Cambodia. It could be Vietnam. มาเลเซียเวียดนาม It could be India. It could be America. But I know it's not America. You're not getting on a plane to fly over there. I know that already. Now, that being said,
Africa Claiming Africa, African Claiming Africa, a conference I teach at every other year. I tell the Africans that it's going to become a time when missionaries will come to America. How many Americans in here? Raise your hand. If you're American, raise your hand. Americans, raise your hand. I'm telling the truth, aren't I? The Americans, I'm telling the truth, right? It's going to come a time where missionaries have to come to America. Amen. So America might, USA, brother Percent, USA might be on your list to come and proclaim the manifest wisdom of God. Okay, so we have a biblical approach to what we're doing. Acts 1:8 principle. Are we together? Everybody got it? Okay, very well. All right, next slide. Next slide. Next one, yeah. Okay, hold right there. Now, so we have to put structure to what we're doing. And we have to follow a process. Okay? I'm a military man. I'm a war fighter. I fought wars for 22 years. Although I've been injured and I'm somewhat disabled, I'm still alive. Praise God for that. Now listen to me now. As a military man, you have to be careful to put structure in place so that you won't have what we call mission creep. Chip, you know what mission creep is, right? Tell us what mission creep is. Yeah, bigger and bigger, right? And so you missed the original goal. So in order for us to be focused, in order for us to do it in a way that makes sense and to advance the cause, we have to have a structure in place. And so these are our three objectives. One is discipleship and evangelism. What are my Bible students? Don't be afraid to raise your hand. What are my Bible students? Come on. I know I got some Bible students in here. Come on. How in the world is this church existing without Bible students? Oh, no. Bible students, period. Okay. I'm hoping that everybody will raise their hand. That's what I was hoping, but I guess I missed that one. But anyway, okay. So, what's the difference now between discipleship and evangelism? They are not the same. So, who can differentiate the two? Anybody have an idea? Really? No one has an idea? Okay, we know what evangelism is, don't we? You're going out preaching and converting people to baptism, right? So we know that, right? But that's not the same as discipleship. What did Jesus say? Go ye and make disciples. The problem that we have in the church is that we're good at evangelizing. We are very good at getting people in the water. Are we not? But that's not the totality of the Great Commission. In verse 20 of Matthew 28th chapter, what the Bible says. Verse 20. We know verse 19, but what did verse 20 say? No, but before that, he said something else before that. There you go. Teach them to observe all things I've commanded you, and lo, I'm with you even that way. So discipleship is a process
of not only bringing people to Christ, but help them to mature in Christ, become disciples of Christ. สร้างตัวเองให้เข้าใจ And so หลักการ our objective is evangelism and discipleship. That makes sense now? เข้าใจนะครับคือเราต้องทำอย่างนี้คือจักรจะโต Check a hole. Okay, we got, all right, thank you. Okay, so relief to the poor and downtrodden when and where we can. God does not judge us for things we cannot do. หลักการที่สองนะครับออกไปถึงช่วยเหลือบรรดาผู้ยากลำบากยากไร้นะครับนะที่ต่างกับเราในทุกอย่างที่เราสามารถ He judges us for things we can do and we don't do it. คงไม่ได้ทำให้เราทำในสิ่งที่เราไม่สามารถทำได้คงสอนในสิ่งที่เราสามารถทำได้ So we want to have a structure for relief activity for the poor and downtrodden, but the activity does not create dependency. เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำนั้นก็คือว่าเราทำยังไงที่เราจะลงไปถึงข้างล่างนะครับคนที่อยู่ล่างเราออกไปช่วยเหลือออกไป And the last one, we'll go into some detail as we go through this. The last one is develop the church and community to be self-sufficient. เพราะฉะนั้นอันสุดท้ายก็คือทำยังไงให้สามารถที่จะพัฒนาให้คริสตจักรนะครับแล้วก็ชุมชนนั้นเป็นสิ่งที่ยั่งยืนช่วยเหลือตัวเองได้ We want all of the Lord's church, every congregation, คริสตจักร to be scripturally organized. สามารถที่จะทำตามถูกต้องตามระบบที่พระคัมภีร์ได้บอกไว้ว่าทำยังไง1 2 3 Now, granted, it's going to take some time, some years to do that. I realize that. But that's our goal. นะครับแน่นอน Everybody with me? Okay, เข้าใจนะครับ next slide. Okay, so discipleship and evangelism. หลักข้อแรกนะครับ discipleship แล้วก็ evangelism Now, การสร้างสาวกการประกาศ I want the second bullet I want you to look at. ข้อที่สองครับ Okay, ข้อที่สอง how do you, at this congregation here, how do you implement the second bullet? Or do you do it at all? Multiply our opportunity to proclaim the manifold wisdom of God. How do you do that? How do you multiply your opportunity? สร้างโอกาสนะครับสร้างโอกาสในการที่จะออกไปพูดเรื่องพระเจ้าคุณทำยังไงบ้างคุณสร้างโอกาสยังไง Anybody? เข้าใจไหมครับสร้างโอกาส Okay, let's look at it this way then. You guys are fairly into illustrations. This bottle of water, นี่คือขวดน้ is it half empty or half full? ำอันนี้คือเต็ม What do you think? หรือว่าครึ่งขวดหรืออะไรพูดยังไงดี half empty half full Which one is it? Got to be one or the other. มันเหลือครึ่งหนึงหรือว่าขาดครึ่งหนึง Who says that it half empty? ใครบอกว่าเหลือครึ่งหนึงครับโอเค Okay, there's a few people in the back says half empty. Who says that half full? ใครบอกว่าเหลืออีกครึ่งหนึง Don't be afraid to raise your hand now. So those who didn't raise their hand don't know. If you didn't raise your hand, then you're telling me you don't know. All right? Okay, it's perspective though. นี่เป็นภาพของการมอง It's how you look at it. สิ่งที่ท่านมอง When you look at the challenges in our city, in Bangkok, คุณสามารถมองความท้าทาย do you look at those challenges as problems or คุณ opportunities? สามารถมองปัญหาเหล่านั้นว่าเป็นโอกาสหรือเป็นอุปสรรค You follow me? When you look at those as opportunities, you begin to multiply your ถ้าคุณม opportunity. องว่าเป็นโอกาสก็จะเกิดการ multiply เกิดการสร้างโอกาสขึ้นนะครับ That makes sense to you? Everybody with me? You know, we shouldn't look at things as problems all the time. We should look at them as opportunities, as challenges. ถ้ามองว่ามันเป็นปัญหาแทนที่เราจะมองปัญหานั้นเป็นโอกาสเรามอง In Albany, Georgia, River Road Church of Christ, where Glom have been a few times. And Glom could tell you about this. That whole area was gang infested. I mean, you had gangs, drugs, alcohol. It's crazy. ก็ที่ผมไปนะครับโบสถ์ริเวอร์โรดนะครับที่ส่งทีมมาเนี่ยโบสถ์ตั้งอยู่ในท่ามกลางของคนดังที่เต็มด้วยยาเสพติดมีแก๊งมีเหล้ามีอะไรเนี่ยครับเป็นสถานที่ที่อันตรายมาก But the elders looked at that as an opportunity, not as a problem. แต่ว่าผู้ปกครองก็มองดูสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆนี้ว่าเป็นโอกาส How's the area now? ว่าตอนนี้ Tell them. ผมไปทุกปีมันเปลี่ยนมากทีเดียว You got to say it in English too, because everybody understands that. ก็คือมันเขาค่อยๆซื้อบ้านที่เป็นแหล่งเสื่อมโทรมซื้อมาทีละหลังเปลี่ยนใหม่ซื้อร้านเหล้าซื้อบาร์อะไรเนี่ยนะครับพี่น้องก็ประชุมกันเสร็จแล้วก็ค่อยซื้อ property เสร็จแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ให้คนเช่าในราคา
Everybody understood what he said? Because I sure didn't. But anybody else? Yeah. Yeah. It has. And the whole government of Georgia in the United States look at that property, at that congregation as an example. The reason why I say this บอกรัฐบาลกลางนะครับก็มองดูเหตุการณ์ที่ผมก็คุยกับโรส is ดูว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากแล้วก็ช่วยส่งกันสนับสนุนด้วย is because the church is in the community and you are stakeholders in that community. เพราะฉะนั้นก็เราก็โหมดนั้นอยู่ท่ามกลางชุมชนนะครับแล้วก็ใช้โอกาสในการดูแลชุมชน And the community should be better off as a result of you interacting in the community. เพราะฉะนั้นก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าชุมชนโดยรอบจะต้องได้รับอิทธิพลนะครับจากโบสถ์ที่ตั้งอยู่ You show the positive influence of the love of God and the power of the gospel to the community when you do that. เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างพลัง Next slide. นะครับโดยการไปซื้อบ้านหลังนู้นให้นักเทศน์อยู่นะครับ Okay, นะครับแล้วก็ไปซื้อหลังนี้ไปซื้อหลังนี้สร้างคนรอบๆนี้ under relief activity beyond benevolence is what we're talking about. You see, beyond long-term relief activities that create dependency, we don't want มี to. ระยะสั้นนะครับแล้วก็ระยะยาวในการเสริมสร้างในสิ่งที่เราพูดนะครับกิจกรรมต่างๆนี้ I guess the best way to say this is that in 1994, ปี 94 ครับ we had 30 foreign mission works that we were supporting. 30, that's a lot. มี 30 แห่งนะครับที่จะ That ได้ซัพพอร์ต that we were fully supporting. ก็ทำไปเต็มที่นะครับ You know how many we have now? ตอนนี้มีเท่าไหร่ Since 1994. You know how many we have now? จากปี 2. 94 ตอนนี้เหลือ Why? Because we follow this pattern. 2 เพราะว่าทุกที่ที่นั้นโตขึ้นจนซัพพอร์ตตัวเองได้ก็โตขึ้นนะครับบางที่ใหญ่กว่าที่บทที่โรสแล้วนะครับ Tabaho. อาโบโฮนะครับ เฮี ที่ ย เล่าให้น้องฟังที่แอฟริกาเริ่มต้นจากเล็กๆใต้ต้นไม้จากเต็นท์ทีนี้ใหญ่ไปซื้อที่ทำห้องสมุดนะครับแล้วก็ซื้อเต็นท์ใหญ่ขึ้นแล้วทำใหญ่ขึ้นตอนนี้อาโบโฮก็ไปที่อินเดียไปหลายๆที่เป็นพี่น้องที่มาปีแรกที่เป็นคนแอฟริกาที่พูดไม่เป็นเรื่องเดี๋ยวนี้อาโบโฮเป็นคือแอฟริกันคริสเตียนก็ไปดูสิ่งที่เขาทำเริ่มต้นจากเล็กแล้วก็ใหญ่แล้วขยายตัวจนกระทั่งอาโบโฮเนี่ย เข้าไปอยู่ในกลุ่มของมิชชั่นรีสอร์ทเน็ตเวิร์กนั่นเพราะว่าเขาเห็นว่าโอ้โหวิธีงานประสบผลสำเร็จกันเดินทางทั่วโลกผมกับทาโมโฮคุณดินไปประกาศที่อินเดียเป็นคริสตจักรที่ดิโกโรสเริ่มที่แอฟริกาโตมาคริสตจักรของทาโมโฮก็ไปสอนที่อินเดียแล้วก็ที่อินเดียก็โตขึ้นมาใหญ่มากขึ้น Yeah. Mm-hmm. Yeah, and that's one. That's we started with 30, and we're down to only 2 that we actually support, and we don't do full support for those 2. They're doing it themselves. The point I'm making. So I'm just talking about a model now. That's all. Okay. นี่คือแบบอย่างที่เห็นว่ามีการเจริญขึ้นนะครับเพราะเขามองผมคิดว่าโบสถ์ไหนที่ทำการประกาศเยอะโบสถ์นั้นจะยิ่งเจริญยิ่งออกไปยิ่งเจริญ Next slide. Okay, so we want to develop people. We don't want people to have this debilitating idea that we can't function without your support. We want to move beyond that. That's what we're trying to say. เราต้องการพัฒนาคน Next slide. ให้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลออกไป So here's a graphic what we're trying to do. Holistic approach is discipleship, evangelism, relief, activity, and development. ทั้งสามอันนะครับอันแรกที่เราพูดถึงเราเลยทำมาเป็นรูปกราฟให้ดู And we have a strategy to task approach.
And the only thing I'm going to take from this slide here, you can read it for yourself, but the only thing I'm going to take from this slide here is number 3. The bullet number 3 says study demographics. ก็อันที่3นะครับอันนึงในบรรทัดที่3 study demographics You know why we do that? Do you know what it is? รู้ไหม study demographics คืออะไร You know why we do it? ภาษาไทยครับ Now you remember you're supposed to be talking to me now. Don't look at me like a student. Talk to me. I'm not a teacher. I'm talking about something. Talk to me. Why would we study demographics? The social needs, that's going to affect your ministry. What about age? That's going to affect your ministry, isn't it? How you go about doing things. So you have to understand. You got it? Okay. So every congregation have congregation norms, right? Now, the way I preach when I come here is not your norm. I know that. Is it? When I preach, it's not your norm. I know it's not your norm. Okay, and I know that. But don't stop me from preaching the way I preach. I'm just saying I know it's not your norm. Okay? But so you have to understand what those norms are. ต้องรู้นะครับว่าคนในพวกที่อยู่ในหมู่ชุมชนแต่ละคนมีพื้นฐานมาอย่างไร It helps your ministry be more effective. ก็จะทำให้งานการประกาศนั้นมีผลมากขึ้น Okay, and then the one that I'm going to take from this is pool resources in order to do more. ว่าจะต้องดึงเอาจากความรู้ความสามารถของคนในหมู่ประชุมเนี่ยว่าเขามีความสามารถอะไรแล้วก็จะเอาสิ่งที่เขาทำได้เข้าไปในชุมชนได้ 2 questions for you. มี2อันครับ Was the first century church autonomous? Yes or no? Yes or no? Was the first century church autonomous? โอเคพูดถึงคริสตจักรในระยะเริ่มต้นคือ autonomous นี่คืออะไรครับช่วยหน่อยครับฮะปกครองตนเองใช่หรือไม่ What does that mean? In other words, they were independent. อ๋อเป็นอิสระโอเคเป็น In other words, one church cannot tell another church what to do. They had elders, and elders was the one who ruled over the church. เขามีปกครองเองครับก็จัดการในกลุ่มของเขาแล้วก็เขาสามารถที่จะไปสั่งคนอื่นได้ไหมในสังคมได้ So were they autonomous the first century? อันนี้คืออย่างนี้คือคำว่า autonomous ครับ I need Americans to help me out here. Don't look at me like I'm crazy. Come on. Yes, they were. They were autonomous. All right. Now, at the same time, ในขณะเดียวกัน even though they were autonomous, they also helped each other out. Did they not? ก็คือขณะที่เขามีอย่างนั้นเขาก็ออกไปช่วยคนอื่นด้วยไปช่วยคริสตจักรอื่นด้วย Okay. So what I'm saying, although you may be autonomous, that doesn't mean that you don't help each other to carry out the gospel of Jesus Christ. เขาหมายถึงว่าถึงแม้ว่าคุณจะมีสิทธิ์ที่อำนาจอย่างนั้นแต่ก็เป็นหน้าที่ที่ต้องเอาพระบิดคุณของเจ้าไปประกาศ Did we not partner with the church here a couple of times already? Did we not do that? Yes. So you're autonomous, right? But you still partner with us. คุณเองก็ปกครอง We did pool our resources together. หน้าที่จะมีหาพลังในทีมของพวกเราเนี่ยและทำยังไงให้ออกไปได้ Okay? ปกติมีคำถามไหมครับ You got a question? Okay. มีคำถามไหมครับ All right. เชิญครับช่วยถามหน่อย สิ่งที่เราวันรู้ไม่ไปเหยียบขา He said sometimes we afraid that we gonna step in another Yeah. party toes. Yeah, absolutely. But Paul thanked the church of Philippi for their partnership in the gospel. แต่บอกว่าเปาโลก็ให้เกียรติโบสถ์ที่ฟิลิปปอยเพราะว่าเขาเป็น And we can do it. ส่วนร่วมในการประกาศพระกิตติคุณ And we can do a lot more if we learn to partner with each other. ถ้าเราจะรู้จักกันดีจะไม่เหยียบขากันได้ที่จะเรียนรู้จักซึ่งกันและกันในแต่ละ And then the only thing I'm taking from this slide is facilitate church development, and that's why we do this. We have to, when we go do something, we have to have a mechanism to follow up. ก็คือ facilitate ทำลึกถึงสิ่งที่พวกคุณกายได้ทำ We can't just go and kick up a lot of dust and then leave. The dust is going to settle eventually. And so you have to have someone in there to help follow up. That's what I'm saying. มันจะต้องมีทีมในการออกประกาศและก็ทีมในการที่ follow up นะครับตามไปดูว่า Okay, I'm going to close with this, because I got about 6 or 7 minutes left. So I'm going to close with this.
All right, two forms of fatalism. อันแรกนะครับมาจากนี่นะครับเขาเขียนนี้ The first one, and I even see some of this here. บอกว่ามองเห็นที่มาจากอันนี้ด้วย I see some of this right here in this congregation. อันนี้เลย All right, concludes that we are too poor. สรุปว่าเรายากจนเกินไป Are we too poor? พวกคุณยากจน Come on, tell me the truth. Come on, are we too poor? ยากจนไหมครับผมไปเลือกรถไม่พอ I'm about to say, ยากจนไหมครับรถไม่พอที่จอดรถไม่พอนี่ยากจนมากนะ I'm about to say, don't tell a lie in God's house. Tell the truth. Okay. พวกเราเนี่ยไหมเรายากจน Here's another one. หรืออีกอันหนึ่ง Foreigner. Oh, I'm talking about us now. I'm talking about me and other, คนอื่นมองเราว่า the Filipinos and Americans and other foreigners here. All right. Conclude that those people are poor and they will always be that way. ยังไงก็จนอยู่ดีเพราะจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป That's wrong. That's not true. All right. Next slide. Okay, so we call this the dependency syndrome. ก็คือมีโรค All my medical people, raise their hand. If you're in the medical field, raise your hand. I know some people here got PhDs in nursing or something. If you're in the medical field, raise your hand. If you're in the medical field, raise your hand. Okay, only one person raised their hand. I know other people here in the medical field. Only one person? Okay. What is a syndrome? อะไรครับนู่นดร.โอไม่ยกมือเลยไอ้ What's a syndrome? โรคนี้คือ Symptoms. It's a group of symptoms. Many symptoms. Yeah. Like syndrome. Exactly what it is, a syndrome, a group of symptoms. All right, so I want you to look at the third slide, psychological ownership. Okay. Now we teach stewardship. I'm going to tell you something about stewardship. The problem that we have with stewardship, I don't think people understand that there must be a psychological ownership of it. ก็คือว่า Give you an example. ปัญหากับหลักการคิดของเราในตัวของเรา Cell phone. Cell phone. I'll give it back to you, don't worry. I won't keep it. Okay, so my son, when he was 9 years old, ตอนที่เขาอายุ19ลูกของเขา he had a cell phone. นายเหรอ Nine. อ่า No, 19, โอเค All right. ตอน9 ขวบนะครับอยากได้โทรศัพท์มือถือ It wasn't this fancy, but he had a cell phone. ก็มีมือถือ He lost the phone. ทำมือถือหาย Okay? And his mother wanted to replace the phone right away. I said, no. ก็คุณแม่อยากซื้อให้ทันทีเลยแต่พ่อบอกไม่ให้ I said, he must save enough money from his allowances ก็บอกว่าต้องเก็บเงินเดือนของตัวเองนะครับเก็บเงินที่พ่อแม่ให้ to get another phone. เพื่อจะไปซื้ออันใหม่ It took him almost a year ก็ลูกเก็บอยู่ประมาณปีนึง to save that money to get another phone. ก็ที่จะประหยัดออมเงินไว้นะครับเพื่อจะไปซื้อเค Question. รื่องใหม่ Question. Do you think he ever lost another phone? คุณคิดว่าเขาจะทำโทรศัพท์อีกเครื่องหนึงที่เขาเก็บออมด้วยตัวเองหายอีกไหม No, he did not. Why? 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 Because he had psychological ownership of it. You see? การคิดของเขาเปลี่ยนไปแล้วหลังจากที่เขาต้องลำบาก And this is important for the church. You have to take ownership of God's promise. เหมือนกันกับการที่คุณมีหลักคิดแบบเดียวกันในการคิดถึงเรื่องของ When Jesus said, go ye into all the world and preach the gospel, all the world means all the world. ออกไปการทั่วทุกแห่งก็คือ And you must take ownership of that. คุณจะต้องเอาหลักการนี้มาเป็นความคิดของตัวเองทำยังไงเล่า Now, look at this statement. I'm going to close. I'm done. Look at this statement. I'm not finished, but I'm close. Look at this statement. People, y'all see this? People aren't inclined to fund someone else's vision. All right? Now, notice this now. Reflect on this. Do churches beg because they are paralyzed, or are they paralyzed because they beg? Y'all see it? แปลเองครับมียากมากจะพยายามแปลไม่รู้จะแปลถูกหรือเปล่าเข้าใจอยู่แต่แปลไม่ได้ คือจากขอเขาว่าคือจากพิการหรือคือจากพิการเพราะว่าขอ แปลว่าช่วยแปล พิจากถูกทำให้พิการเพราะว่าเขาขอประโยคที่สองนะพิจากถูกทำให้พิการเพราะว่าเขาขอ ขออะไร ขออย่างเดียว ข
Okay, you English-speaking people, you understand that statement? Okay, so the Thai people, now you understand the statement. Brother Prosit and Brother Gomez just explained it well, right? Okay, so which one is it? พวกเราเป็นแบบไหนครับ Remember what I said about this cup of water. เราเป็นแบบไหนพี่น้องครับ เรากำลังถึงในสถานะที่เราสบายมีความสุขกับสิ่งที่เรามีแฮปปี้กับชีวิตของเราแล้วก็ถึงตรงนั้นหรือว่ากำลังไปอีกขั้นตอนของการมองไป5 ปีข้างหน้า10 ปีข้างหน้าสมประสงค์จะอยู่ตรงไหนเสมอจะถูกส่งไปอิตาลีอีก10 ปีข้างหน้าผมจะไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์ Uh, You know my time is up, so you got to answer my question. You're not going nowhere till you answer my question, but my time is up. You can stay here all day, that's fine with me, but you got to answer the question. Which one is it? Yes, sir. That's the whole point. That's the whole point. So which one is it? Huh? He said, at bottom line, you have to empower people. That's the bottom line, you know. And he's right. That's the whole point of it. You have to empower people. Okay? So you don't know. You don't know. You don't know. You don't know. No one knows. Okay, you know what's going to happen, right? I'm going to volunteer somebody. Let somebody raise their hand. I'm going to volunteer somebody. No one knows. I'm going to volunteer somebody. All righty. You got it. You got to explain to what it means. Which one is it? Tell us which one is it. Do the church beg because they are paralyzed, or are they paralyzed because they're big? เราคิดว่าเราทำงานไม่ได้หรือว่าเราคิดว่าที่เราเป็นอ้อยเราพลาดเพราะว่าเราขอ ค่ะเมื่อกี้พอดีลูกกำลังอธิบายให้เขาฟังนะคะประโยคนั้นที่บอกว่าคริสตจักรขอเพราะว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็เลยขอหรือว่าเพราะว่าได้แต่ขอก็เลยทำให้คริสตจักรไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้หรือเข้าใจว่าคะมันเหมือนกับว่าบางทีเราพึ่งการซัพพอร์ตจากต่างประเทศมากเกินไปจนทำให้เราไม่สามารถที่จะออกกำลังกายที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เราก็เลยได้แต่พึ่งเขาตลอดไปแล้วเราไม่เคยที่จะพยายามออกกำลังด้วยตัวของเราเองมันเป็นเพราะว่าเราพึ่งเขาแล้วทำให้เราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือว่าเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จริงๆเราถึงต้องพึ่งเขาเป็นไหมคะ All right, somebody in English tell me what she said. Someone just give me a synopsis of what she said. I tell you. Explain what you said, what you have. But no one answered the question yet. Didn't answer. So I'm assuming I'm not going to get an answer. What is your question? Which one is it? Maybe they don't know. Maybe he wants to know, are the churches begging because they're paralyzed, or are they paralyzed because they beg? He Yeah. wants to know which is. Which one is it? The second one? Yeah. He says they're paralyzed because they're big. I concur. They're paralyzed because they're big. All right? We had a church in India. And this happened to the church in the River Road as well. ก็มีหลายๆที่ที่เป็นแบบนั้นนะครับ The elders at River Road received, this is 1960, 65, received $30,000 from a church to build a church building. ก็บอกพวกนั้นส่งเงินมาที่ริวโรดนะครับ how much 30,000. 30,000 What do you think the church at River Road did with the $30,000? พวกเขานะครับเอาไปทำอะไร Think they built the building? สร้าง You know, what they do with it? ทำอะไรครับ$30,000เยอะนะ What do they do with it? เอาเงินพวกนี้ไปทำอะไร What? เออ
What did they do with the money? Anybody have an idea? คุณคิดไหมว่าพวกเขาเอาเงินเหล่านี้ที่ได้ They, รับมา they sent it back. ส่งกลับครับ They said that we have to do this ourselves. บอกว่าต้อง Because when there's a roof in the leak, if there's a leak in the roof, what are they going to do? ถ้าคุณมี They're going to call the church who gave them the money and say, fix my roof. คุณเอาเงินจากตัวอื่นมาซ่อมหลังคาพวกของคุณอยู่หรือคุณเอาเงิน It took them an additional 7 years to build a building, but they did it themselves. บอกว่าคนนั้นสร้างโบสถ์ใหม่นะครับตอนนั้นน้ำท่วมใหญ่แล้วก็ไม่มีเงินมาเก็บเป็นเก็บแบบปีแล้วก็สร้างโบสถ์ใหม่ Yeah. All right, my time is up. Just a minute, just tell the Phuket and Proud project in this December. So at least they Talk about Chiang Mai. okay. Don't mention Phuket yet. Talk about Chiang Mai. ก็ถ้าให้น้องฟังว่าเรากำลังวางแผนที่พี่น้องหลายๆคนที่ริวโรดเนี่ยจะมาทำงานนะครับเอาทีมมาทำงานกับผู้ชมรมที่เท้าแล้วก็เข้าไปทำหน้าที่เป็นเพื่อนแต่ปัญหาเนื่องจากว่าพอเขาได้ยินข่าวของนปสชคือความสุขให้รวมคนข่าวไทยพวกนั้นก็คือแบบการคนว่าเรียนเป็นชีพคน โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีแล้วก็จะใช้ได้ชั่วคราวคนรู้จักแต่ถ้าหากว่าเราขอความช่วยเหลือเขาทุกครั้งเหมือนว่าเมื่ออะไรก็เอะอะขอหน่วยแพทย์เข้ามาช่วยเนี่ยเราจะกลายเป็นพาราไดซ์เราจะกลายเป็นพึ่งพิงแต่ถ้าหากว่าเป็นชั่วคราวใช้เพื่อที่จะแบบว่าทำให้คนรู้จักเรียกคนให้มาได้ฟังกิจกรรมดีๆนั่นเอง นั่นคือต้องไม่ได้ทำทุกปีเพราะว่าคือตอนนี้กำลังหาหมอตาหมอฟันของอะไรพวกนี้ก็พวกเขากำลังคิดอยู่เพราะพวกเขาต้องเก็บเงินมาเองแล้วก็มา I don't know what she said. He said he told a little about at camp we talked with the guy about going to province and how this is like what you're saying, maybe it's probably a great opportunity for we can engage with and do how can we help regardless and she asked a little about it. She said it sounds like a really neat opportunity and curious about that. All right. Listen, I'm sorry, I'm almost 10 minutes over. I'm sorry. Any more questions? So did you still have more? Will you be able to finish this later today? No, we didn't finish today. The slide is good for all. The audio video we can in the background will be able to finish. I never try to finish it. I try to get an understanding of what it is to finish. Okay, but thank you for your time. Thank you for ขอบคุณสำหรับพี่น้องนะครับแต่ว่าในปลายปีหน้าก็จะมีทีมเข้ามาผมคิดว่าเราจะประชุมกันแล้วก็คุยกันเรื่องพวกนี้อีกนะครับมีหลายๆคนที่ทำงานแล้วก็ประสบผลสำเร็จมาแล้วก็ไม่รู้ว่าอย่างไรแต่ว่าเขาจะมาเล่าให้เราฟังมีจากอินเดียมีจากเซาท์แอฟริกามีจากหลายที่ก็จะมาเล่าให้เราฟังโอเคบรรดาพวกผู้ใหญ่ขึ้นมานะครับแล้วก็พวกผู้ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็แสดงว่าผมเวลามีผู้ใหญ่โคนมีผู้ใหญ่แล้วก็ผู้ใหญ่ที่มาหมดแล้วนะครับก็แสดงว่ามาเรียกพวกเด็กๆลงไปทานข้าวได้โอเคเด็กๆเลิกได้ครับขอบคุณมากครับ